gençler, herkese merhaba. Vail'deyiz. Vail neresi? Colorado. Amerika'nın Colorado kasabası. Dağları. Kasabası da var, şehri de var ama Vail'de işte oraya giderken güzel bir kasabacık. Geliyorsunuz, sağa sola bakıyorsunuz. Ulan diyorsunuz, neresi burası? Fransa'ya mı geldik? Avusturya'ya mı geldik? İsviçre'ye mi geldik? Binalar. Amerika ile alakası yok. Sonra biraz tarihçesine bakıyorsunuz. Tamam ya diyorsunuz, şimdi anladım. Şimdi burası eskiden dutlukmuş her yer. Sokaklarda incin top oynuyor. Saat 9 şu anda. Neden incin top oynuyor? Herkes kayıyor çünkü. Bir ben kaymıyorum. Sevmiyorum kaymayı o yüzden. Ben yürüyüş insanıyım, deniz insanıyım ben. Kaptanım biliyorsunuz. Neyse, çoluk çocuk kayıyor, eşim kayıyor. Onlara da eşlik ediyoruz biz de. İyi bir baba, eş olarak tabii ki. Vefakar. İşte burada New York'tan 7-8 saat sürüyor buraya ulaşmak. Bak, bir arkadaşla tanıştırayım. Biraz yerlilerle de konuşalım. Şöyle. Bacım burada. Bacım mı bu? Arkadaşım, Einstein gibi bir adamı koymuşlar buraya. Şimdi 7 saatte buraya geliyorsunuz. Kayakları alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, kaymaya başlıyorsunuz. Birazdan bu sokaklar full olacak birkaç saat sonra. Yemeğe gelecek herkes. Ben de o sırada biraz size buraları anlatayım. Şimdi bu Vail denilen yer dağmış. Hala dağ da bu tesisler yokmuş yani. Nasıl olmuş bu tesisler? İkinci Dünya Savaşı sırasında burada 10. Dağ Tümeni varmış. Bu dağlarda eğitim görüyormuş ve işte Fransa'ya gitmişler, çatışmışlar, savaşmışlar, gelmişler. Ardından da ne yapacaklar, iş yok. En iyi bildikleri iş nedir? Kayak işi. Ve bu askerler, eski komandolar bir anda Amerika'nın en iyi kayakçıları olmuş. Ve bunlar hocalık yapmaya başlamışlar. Birkaç tanesi de 1960'lı yıllarda buraya gelmişler, bakmışlar. Daha buralarda incin top oynuyor. Demişler ki ya buradan iyi tesis olur. Ve buraya ilk teleferiği kurmuşlar. Sonra da adım adım güzel bir planlamayla burayı geliştirmişler. Şimdi buraya geldiğinizde bakıyorsunuz Vail'e. Sanki böyle bir Avusturya kasabasında gibisiniz. Zaten bazı restoranlara gidiyorsunuz. Bayağı Avusturya yemekleri var işte. Fondü yapıyor. Yok bilmem, adamlar, çocuklar, garsonlar öyle giyinmişler. Avusturya şarapları, bilmem neleri. Onlar Alman sosisleri falan. Onlar servis ediliyor. Fakat o kadar güzel bir şey var ki burada. Etrafında evlere falan böyle bir baktığınız zaman yahu diyorsunuz, adamlar gerçekten planlamayla bu kadar güzel bir yer yapılabilir. Yani şuraya bakın, bak şöyle biraz döneyim arkanı. Görüyor musunuz? Heykeller var, böyle meydana heykeller koymuşlar. Küçük meydanlar yaratmışlar. Alışveriş merkezleri, oteller. Tam bir böyle Avrupa kasabasında gibi hissediyorsunuz. Şimdi bu Amerika'nın en büyük olayı mış gibi yapmak zaten. Las Vegas'a bir gidiyorsun, Paris'i de var, Venedik'i de var, bilmem nesi de var. İşte buraya da geliyorsunuz, burada da Avusturya'sı, Fransa'sı, Alpleri onları görüyorsunuz. İyi mi oluyor? Bence iyi oluyor. Yani çünkü Amerika biraz bu anlamda kısır bir yer. Burası çıkmaz sokak. Kısır bir yer. Sıkıcı bir yer yani. Amerikan kültürü iyi, hoş da yani sonuçta Fransa'yla, Avrupa'yla, Türkiye'yle kıyasladığında biraz çok ergen bir kültür yani. Çok fazla da bir şey yok yani. Hani. Sizlere bugün biraz güncel olayları anlatayım. Böyle gezelim görelim gibi de yapmayalım. Herkes yeterince geziyor, görüyor abi. Biraz haber konuşalım. Ekonomist bir kapak yapmış, diyor ki yeni kuşak gençlerde sosyalizm yükseliyor. Haklı, doğru. Mesela ben size hep şu Alexandria Ocasio-Cortez'in hikayesini anlatıyorum. Kadın Sanders'in yanında yetişmiş. O da böyle bir sosyalizmin daha böyle bir nesi diyeyim, Amerika'daki temsilcisi diyebileceğim bir isim. Onun yanında yetişmiş bir genç bir siyasetçi. Şimdi niye burada bu kadar şey popüler Amerika'da? Çünkü kadın diyor ki ya diyor, bu zenginler diyor hiç vergi vermiyorlar diyor kardeşim diyor. Bunlardan %70 vergi alalım diyor. Varlıklı insanlar diyor sürekli daha büyüyorlar diyor. Biz diyor burada hiç büyüyemiyoruz diyor. Gelişemiyoruz diyor. Bu tür görüşler çok rağbet görüyor. İşçi Partisi Başkanı ilk iktidara geldiğinde millet şey yapıyordu. Bu mu yönetecek İngiltere'yi diyordu. Ama adam şu anda bütün Brexit'i iptal ettirdi. Yani ve çatır çatır da yakında başbakan olursa da hiç şaşırmayın. Yani diyeceğim o ki bu bir gerçek. Türkiye'de karşılığı var mı? Yok. Bizde kendini sosyalist olarak tanımlayan pek çok kişi 70'lerin retoriklerine sıkışmış kalmış. Solcuyum diyen parti sağcı partiyle ittifak yapıyor. Arada sırada böyle göstermelik bir iki tane
soldan düzgün, doğru düzgün adaylar çıkartıyor. Bakıyorsunuz HDP var. Daha o solcu mu, milliyetçi mi ne olduğu anlaşılamadı. Yani Kürtçü mü? Bunu onlar da anlayabilmiş değil, açık söyleyeyim. Bu eleştiriyi kendileri de aralarında yapıyorlar. Velhasıl Türkiye'de bir karşılığı olmasa da dünyada böyle bir trend var. Şimdilik daha küçük ve kişisel şeylerle yürüyen bir trend. Ekonomist de bunu tespit etmiş. Tak diye imzayı atmış, demiş ki ya böyle bir trend var. Pahalı tabii, ucuz değil buralar. Mesela bunun en son örneği nerede yaşandı? New York'ta yaşandı. Alexandria Ocasio-Cortez gitti, dedi ki bu Amazon dedi Queens ve Long Island diye yatırım yapacak, sizlere söylemiştim. Yapmasın kardeşim dedi. 3 milyar dolar çünkü bizim yatırım yapmamız lazım bu adamların buraya gelmesi için. Ve bu 3 milyar doları da devletten istiyorlar, hükümetlerden istiyorlar. Kendileri de bir kuruş vergi vermiyor. Doğru mu? %100 doğru. Şimdi Amazon vergi veriyor mu? Vermiyor. Sadece Amerika'da mı vermiyor? Hiçbir yerde vermiyor. Google veriyor mu? Vermiyor. Onlar da kaçırıyor parayı. Nasıl kaçırıyorlar? Legal yoldan kaçırıyorlar. Apple veriyor mu? O da vermiyor. Yani gidiyor işte İrlanda'da, Litvanya'da ya da offshore bankaların olduğu yerlerde çeşitli hesaplar açıyor. Parayı oraya yığıyorlar yani. Ha, bunu nasıl yapıyorlar? Gayet de legal yapıyorlar. Baktığın zaman illegal bir şey var mı? Yok. Ama kardeşim vergi veriyorlar mı? O da yok. Türkiye'de de mesela bu iş çok iyi denetlenmiyor. Şimdi mesela ne var? Siz bu YouTube'da bunu izliyorsunuz. Bunlar izlendiği zaman reklamlar giriyor biliyorsunuz. O reklamlardan da bize bir tane gelir geliyor. Yani az geliyor ama geliyor. Şimdi biz de o geliri ne yapıyoruz? Bir vergisini vermek zorundayız sorumlu vatandaş olarak. Muhasebecimiz bizim gidiyor o geliri, faturasını kesiyor. Ve diyor ki devlete işte şu kadar 100 dolar para geldi. Bunun da işte KDV'si bu kadar, vergisi de bu kadar. Devlete veriyor. Peki faturayı ne yapıyor? Faturayı ne yapıyorsun dedim geçen gün bizim Sena'ya. Hiçbir şey yapmıyorum dedi. Nasıl yani ya dedim. Duruyor dedi. Göndermiyor musun kestiğin faturayı? Hayır, nereye göndereyim dedi. Niye? YouTube'un, Google'un Türkiye'de doğru dürüst bir temsilciliği yok. Varsa da yani şey olarak değil. Fatura kesemiyorsunuz. Nerede var? İrlanda'da var. Adam istemiyor bile sizden yani. Faturayı bilmem neyi. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Adam bir ülkede bayağı bir para kazanıyor. Reklam alıyor, reklam veriyor. Şimdi fatura yok. Vergi yok. Abi. Ama oluyor mu? Oluyor. Tabii kimse bunlara kafa yormuyor. Kimse bunlara bu gözle bakmıyor. Ya şurada da adamlardan vergi alalım, bilmem ne yapalım diyen şey yok. Mesela Fransa'da Google bir dönem o kadar büyük kavga çıktı ki Google'un Fransa'daki operasyonları için dedi ki Fransa hükümeti 500 kişi istihdam edeceksin burada dedi. Facebook'ta da aynı. Facebook'ta İngiltere'den yönetiyor Türkiye'yi, bu Türkiye gibi ülkeleri. Niye? Şimdi onlar da haklılar bir yandan. Diyor ki yarın bir gün Facebook'un Türkiye temsilcisi gözaltına alınırsa ben ne yapacağım? Şimdi sen şunu diyebiliyor musun? Yok kardeşim, burası demokratik bir ülke. Nereden çıkartıyorsun? Böyle bir şey olmaz bu ülkede diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Adam da haklı olarak diyor ki ben diyor bütün buradaki yöneticilerimi yurt dışına tutuyorum. Şimdi mesela bu Amazon son yatırım yapacaktı. Son anda adamlar vazgeçti şeye yatırım yapmaktan. New York'a. Çünkü bu tartışmalar yüzünden. Ocasio-Cortez diyor ki bunlar daha alışacaklar. Bunlar iyi günleri diyor yani. Bunlar daha hala eski düzenin gideceğini zannediyorlar diyor. Gelecek. Oraya 25 bin kişiye iş verecek. Bütün bir istihdamı biz sağlayacağız. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyor yani. Şimdi böyle karların arasında memleketten çok çok uzak bir yerde yürürken aklıma bizim Keçiören geldi. Biliyorsunuz ben Keçiören'de doğdum, büyüdüm. O zamanlar tabii böyle şelaleler melaleler yoktu. Kar yağdığı zaman da büyük böyle bir cümbüş şenlik yaşanırdı. Nasıl yaşanırdı? Abi apartmanlardan böyle merdivenleri alırdık. Tahta merdivenler var. Sonra 7'den 70'e bütün mahalle yokuşa çıkardık. Herkes apartmanlar arasında yarış yapardı. Tabii duvarda biten bir yarış. Bizim rakip de karşı apartmandı. Karşı apartmanda da Ahu var. Ben kaç yaşındayım? İşte 16 yaşındayım diyelim. O da 13 yaşında. Ahu'yla da bir yıldır böyle camlardan birbirimize bakıp duruyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hiç konuşma yok. Utanıyoruz. Aşığız birbirimize ama nasıl söyleyeceğiz, nasıl açılacağız Selen? Sonra birkaç yıl sonra kışın bir gün geldi bana bu böyle yine kayarken böyle şeyin ortasında dedi ki
Ben sana aşığım dedi. Ben böyle şok. Modern deyimle. Dedim ya bunu sonra konuşalım dedim. Aldım çıktım merdivenle bir tur daha kaydım, bir daha duvara çarptım. Bir türlü konuşamadık. Her gün çıkıyoruz bakıyoruz böyle camlardan. Böyle filmlerde olur ya. Romantik komedi yani. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor falan. 1 saat 2 saat bakışıyoruz camda. Sonra o yaz Ahular ailece arabaya doluştular. Marmaris'e tatile gittiler. Gidiş o gidiş. Bir trafik kazası geçiriyorlar. Ahu ile babası hayatını kaybediyor. Annesiyle bir erkek kardeşi vardı. Onlar geliyorlar. Kaç yıl geçmiş aradan? 33 yıl. 33 yıl geçse de görüyorsunuz bazı şeyler. Bir kar görüyorum. Her zaman aklıma Ahu geliyor. Ahu'nun öyle bana ben sana aşığım demesi. Benim de öküz gibi. Ne diyeceğimi bilemeyip sonra konuşuruz deme. Ertelemeyeceksiniz böyle şeyleri. Gidiş var, dönüş yok bazı şeylerde. Biz bunları konuşurken memleketin bir numaralı gündem maddesi de organize işlerin nasıl Netflix'e düştüğü. Düşmek diyorlar orada şimdi. Vay abi, gişedeki film nasıl Netflix'e düşer? Bu Amerika'da İngilizce'de güzel bir deyim var. Good morning after supper diye. Ben size kaç aydır bu kanalda ne anlatıyorum? Şurada Netflix'te bu var, Hulu'da bu var, Amazon Prime'da bu var. Farkında mısınız? Size gidip sinemalarda şu oynuyor, bu oynuyor çok fazla anlatmıyorum. Neden anlatmıyorum? Çünkü yani olay değişiyor artık diyorum ya. Silikon Vadi'nin yapımcıları Hollywood'dan daha çok film yapmaya başladılar. Şimdi Netflix çok memnun. 10 milyon kişi seyretmiş şu Muhafız meselesini, bizim beğenmediğimiz diziyi. Alıyor şimdi oraya koyuyor. En son şeyin dizisini 44 milyon kişi seyretmiş. Tabii şimdi biraz da kızıyorlar çünkü Oscar'lara dahil etmiyorlar. Sinemada gösterilmediği için öyle bir kural var. O da birkaç yıla değişir, bakmayın. Tabii şimdi Yılmaz Erdoğan da akıllı bir adam olarak nasıl bir anlaşma yaptılar bilmiyorum ama BKM bu işlerin en iyi bilen ekip yani. Şimdi zaten bütün yapımcılar mesela Şahan falan filmi ertelemiş. Çektiği filmi şimdi göstermeyi düşünmüyor. Daha sonra göstermeyi düşünüyor. Yılmaz Erdoğan da bunu soktuğuna göre piyasaya şimdi başka bir hesabı vardır diye düşünmüştüm. Bombayı da patlattı. Başka bir hesap Netflix'le yapılan anlaşmaymış. Nasıl bir anlaşma yaptı bilmiyorum ama şöyle bir arkamdaki manzarayı göstereyim ya. Millet kayıyor abi. Bir ben kaymıyorum. Sevmiyorum kaymayı. Bak nasıl tesis, herkes sıraya girmiş. Bu yayını çektiğimde sabahın daha 9'u. 9'da bugün kar yağışı var. Dün güpegündüzdü. Görüyorsunuz tesisler. Fargo filmini seyredim bari. Böyle kar yağışlarında en akla gelen şey Fargo. Mesela Fargo'nun da dizisini yaptılar. Dizi şahane oldu. Dizi filmden daha iyi oldu hatta neredeyse. 2 sezon yaptılar. 2 sezonda gayet akıp gidiyordu yani. Şimdi güzel olan şu bak. Burada millet şeye biniyor ya. Kayakta direkt şeye çıkıyorlar dağa. Ondan hemen şöyle buraya doğru yürüyorum şuraya. Arkamda ayıyı görüyorsunuz. Ayılar da var. Ayı mı o? Köpek mi? İşte onlar da var. Buradan da şehrin merkezine iniyorsunuz. Bir yürüyüşte. Bak herkes şehrin merkezinden kayaklarını alıyorlar. Uludağ Belediye Başkanı, Kartalkaya Belediye Başkanı. Bu yayını sizin için özel yapıyorum bak. Geliyorlar bak, bir anda şehrin ortasına girdin şimdi. Kasabanın ortasındasın. Etraf restoranlar, işte kafeler, bilmem neler. Onlarla dolu. Şimdi bu kayakçıları görünce aklıma Lilyhammer diye bir dizi geldi. Daha önce sizlere söylemiştim. O da çok güzel bir, hoş bir dizidir. Lilyhammer dizisi de bize şeyi anlatır. Bir tane İtalyan mafyasından bir adam itirafçı olur, böyle İtalyan mafyasını satar. Güya adama derler ki sen nereye gitmek istiyorsun, işte Amerika'da. Adam der ki ben de der Lillehammer diye bir olimpiyatlar seyretmiştim. O olimpiyatların olduğu yere gitmek istiyorum, kasaba, işte o da Norveç'te falan. The Favorite'ı seyrettim. 10 dalda aday. Oscar'lara, BAFTA'da ödülleri topladı, şeyde ödülleri topladı. Bütün ödülleri topluyor. Yönetmeni Yunanlı. Daha önce Dog Teeth adında bir filmini seyretmiştim. Çok etkilenmiştim. Dog Teeth yanılmıyorsam. Sonra Lobster diye bir film çekti. O da çok güzeldi. Bu Dog Teeth mesela farklı bir yönden Yunan
cuntasının nasıl bir ülkeyi kapattığını falan anlatır. Çok güzel bir filmdi. Şimdi The Favourite hakkında biraz konuşmalıyız aslında. The Favourite güzel bir film. Fakat hangi gerizekalı yazdıysa altına komedi yazmış. Yani hiç mi Shakespeare okumadın? Hiç mi bir vizyonun yok? Neyin komedisi bu? Komedi değil, bildiğin dram. Hem de ne dram. Ama çok Shakespearean bir dram. Yani güzel anlatmış adam. Şahane bir replikler var. Çok iyi insan çözümlemeleri var. Bir dönem filmi. Biraz da büyük bir kısım koridorda geçiyor ama yani gülmek dışında gerçekten uzun uzun sinemanın lezzetini alacağınız güzel bir film olmuş. Pek çok ödülü alacaktır. Almayı da hak ediyor bence. Kayak pahalı bir spor. Türkiye'de de geçen gün arkadaşlarım gitmiş, Ceyda'lar. Kartalkaya'ya gitmişler, diyor ki bu ne pahalılıktır kardeşim ya diyor. Yani her şey mi ateş pahası? Böyle bir şey var. Kayağa gidersin. Abi sezon çok küçük. Ne kadar? İşte 2 ay. Parayı çıkartmamız lazım. Yaz olur. Sezon çok az. Ne kadar? 3 ay parayı çıkartmamız lazım. Gelen yazın kazıklar, giden kışın kazıklar. Kardeşim biz de gerizekalı mıyız ya? Senin sezonun kısa diye biz niye sürekli pahalı paralar veriyoruz yani? Kışın ayrı kazık yersin, yazın ayrı kazık yersin. Yemeye doymazsın. Adam da atmaya doymaz. Ne olacak bu düzen, nasıl gider bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün Wave'den yaptığımız yayının sonuna geldik sanırım. Kendinize iyi bakın. Karlı günlerde hepinize donsuz geceler diliyorum. Evet, Wave iyi hoş ama gördüğünüz gibi bir Adana'da değil. Ve ne yazık ki bugün de Adana'ya gidemedik. Gitseydik.